Bisi kwtal kiphil phaikha, tini ni salo mare kiching tongthoklainai, tini ni salo. Bisi kwtal kiphil phaikha, tini ni salo mare kiching tongthoklainai, tini ni salo. Ring phaikha joto rwchapnai, ring phaikha joto mwsanai, ring phaikha joto rwchapnai, ring phaikha joto mwsanai. आप लोग पूरा दिन नफरत करोगे, पूरा बॉडी में आप ही का नुकसान होगा, किसी और का नुकसान नहीं होगा। तो my message is, 2024 में, ये तो गया ये साल, 2025 में 1 मिनट से ज्यादा इसको हाथ में मत रखो, क्योंकि नुकसान आपका होगा। Be positive in 2025 and believe me, that is the real power, because you go to church, you go to temple, but the real temple is your own body, it's your mind. Belai belai no hambai, मैंने आपका ज़्यादा समय लिया, then I'm sorry. But मुझे लगा कि like a good politician, Ravindra बाबू ने अच्छा स्पीच दिया, पाखा ने अच्छा स्पीच दिया, मुझे लगा कि मैं नेता बन के नहीं, आपका बुबागरा बन के आपको कुछ दिल का बात करूं। तो थोड़ा समय लिया। Belai no hambai, khulumkha, Tiprasa dopha ayuk lokthok, Tiprasa jati ayuk lokthok, thansa ayuk lokthok. Tini, first of all, khulumkha jotono, ang John Debbarma, Tripura People Foundation ni President. Tini chwng o jaga Advance Tiring tai TISF ni je committee launch khainani o thangwi program khailaikha. O jaga phai manjaknai wngkha chini EM sir Robindra, wngkha hwnkhe chini MLA sir Pathanlal Jamatia, wngkha hwnkhe chini tongo Sajra, chini James tongo, TISF ni wngwi, and chwng tini o jaga o je Tiring khailaimani, obo advance khe ma khaikha, and belai no kha tongthokjak tei surprisely bubagra borok phaikha, chini ha bubagra. So chwng tini bo tei program khai tongo, and kha khaio jotono chwng bai baksa je program no jotono khaiyana. Khe omo hai khe je Tiring, advance Tiring je no palai tongmani, bisi bwswk rok khai palai tongmani? Oh, this is first time. Obo first time chini Bangalore o songchajak Tripura People Foundation ni yang twi khai. So, obo first time, but hopefully chwng next year o bo teibo grand khe khaimano hinwi khaiyana. Tini chwng long, je hall namani, hall je chikon wi thangkha, borok aswk khe bangkha. So, chwng teibo hall kotor nana nangmani, and next year jodi chwng khaikha hwnkhe teibo grand khe khailaiyana. Khe tini je o panda o bomo, tamo tamo program rok tong, mane custom show abo hai rok, chamung rok nwngmung rok na item rok le Tiprasa rok na abo rok toto. Chini thani phan kwbang kwrwi ni bagwi chwng tini chamung rwi manliya, ba chini thani koyekjon caterer tongo, caterer se naiya. Chini Tiprasa no baksa awang swnam tubukha, gudok chakhwi, wahan sogwi rok tubulaikha, hwnkha hwnkhe biryani rok tongo o jaga o. So, chwng chamung rwna phano rwi manliya, but o jaga paithaimani belai ni reasonable price o khai chwng rwkha. And o jaga ni chwng je tabuk o stall ni tongmani obo Tripura People Foundation ni, o jaga ni je rang manmani Tripura People Foundation ni fund o sogwi nai, so that chwng teibo borok no help khai mano. This is one kind of fundraising campaign hinwi mano. Program le bwswk jora ni simi chengjaknai? Program chengmani hwnkha hwnkhe 2ta ni simi 7:30 jora. Hello, hambai.